Hahsatna sang, sang pen pen Pathen lungset in kitoh hi. Dam thei teitei na dinga kiven ding neh le chah ho ti ho ching thei tam ngai ta. Khuti lou le. Genthei tah in na touvin. Gon jep kha le. Loupi na khat kimu ta ding ana. Son in bei ai macha kitong thei lou chu. Loan ho ko na? Loan jong kila thei lou chu. Naomi Haokip jao teitei ngai na. Ami ji nei nai lou chu. Hung ping pan pan. Aji nei pha le. Aji te phumin pen pen to gop khom be dei jeng. Aji nei pha le khat. Khat le kikap tin tin adara tin yol khial ta. Haokip te te kichen pha le si dan dina. Khut le chit ding dan, na khut ham na chit teng na mu tumin. My face. Na khut in thil tamtah athamna a kona natna hi na lah thei ahin, hiche khut a chu na mai na tham ahile. Ahi chu na nahkui, na mu chule na mit a pat na tahsa sunga lut chun na dammo sah ding ahi. Mi toh kigamlat ding. Mi toh alhompen in feet 3 kikah in um jingin. Ijemtia dammona na nei le 7627925489 ahilou le 7627925485 call na bol thei ahi. Covid toh kisai a symptoms ho na veu te. Fever. Cough. Difficulty in breathing. Hiche ho hi um thei in. Kikap doh in lang phaten, ijemtia dammona boina na nei le kiphat lam lou hel in call in lang. Na kom. Sei diva kan call he. Kha mang, tua COVID-19 toh kisai a na. Social distancing ti ho ahilou le, hand sanitizer man ding ipi kitho jouse phatecha na bol tho. Face mask. Ha? Sanitizer na kipu na. Pachat nom e. Aphai. Jania chu KKFC mi chang nupi khat na, ka ga vui u chu. Lhan jong i leisah talou, JCB in khuh na, JCB in vui chu, chu chu vet na hile. Eiho chung jo sang chu thei hian na. Doctor ho, police, Coronavirus ni mai ani sin tu mai bol cha jo le ta. Ale mipi ho koma na, kiven ding dan thu a na sei nom am le ma. Ven ding dan chu, ai ti la vang chu. Kin pho ta um le va do lo, va pha ken va do. Tei tei ding hand sanitizer ta kipu ding. Mask sui ti bi ding na. Ki ta um le. Hand sanitizer chu, i kiman si la kap te i ni. Ni tong kha lo di. Achu chu. Mask hi, ni kita long bang na hi na. Simple ta ba bang na hi na. A pi na gen chu. Police department ho hi a, doctor ho, chule adang dang hon jong genthei tah i boipiu hi a na. Eima mimal a kona jong pan lah ngai chu na. Hiche chu preventive measure ti ding ham chu, chu i bol a le Pathen lungheina jong hi kit ding ana. Pha kasah e, chuna gel chu ken jong. Vangse thei na. Kipa ume, alamdang e media in cover nan bol ahitai. Henge, henge. Eima mimal, bon va safe na dinga chu mimal chih thei ngai na. Genthei le chapang jong hi mipi lah a puidoh lou. Tehse jong na. Tehse na ham lai wa thai lia, hand sanitizer toh. Nan le sa mong mong nge hand sanitizer. Ole, ole, choi. Lai lo le min. Min tahsan hui khan te. Si ya. Hand sanitizer. Mun khat i chi si le tak ka in. Mi khat le kimu tu. Thil khat kham si na. Face mask kibul kit de na. Hi khan kam nang na. Kipa me, hung dam sesel in lang, nanga kona hiche video ana ve hon jong na. Mimal themthouna, kiven themna, ahet them a, aphatchompi ding kakinem in na. Kipa thu kahin phong uve, hung dam sesel lang. Police te um boi. Police te han lau mo. Chai no pi khat po do mi thum ding ya ni po ta hala na. Agang thawe. Kino dan an chu. Umdan hi lockdown jeh a mi lhom lheh jongle hospital hi deidei document ho galah mo lou chu ana. Birth certificate ho galah nang dang ho chu lou na. Bang. Kata. Birth le death certificate la mi tam ji bou na. Na the. Ni chena mi jat jat hi le vang chu. Sa. Khat hung kit. Tan, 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 tan. Government of Manipur, Office of the Registrar, Births and Deaths. Covid thu hi gimnei mong mong in tin tulai vang chu mi vah te ho te ti ngai talou na. Acha, mi um talou. Mi um talou, vet talou. Staff ho bom ta. Tulai ta, serious ta, chulai a chi hi vang, doctor jot ding vang chu kinem ta, doctor jot ding vang chu. Hala ma ho police te um boi. Police te han lau mo. Chai no pi khat po do mi thum ding ya ni po ta hala na. Agang thawe. Kino dan an chu. Umdan hi lockdown jeh a mi lhom lheh jongle hospital hi deidei document ho galah mo lou chu ana. Birth certificate ho galah nang dang ho chu lou na. Bang.